Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Nei rā tā tātou Hiva Vaevae nā mua roa, inaha i te mahana, tei niʻa tātou i te faito 12 tauatini rahiraʻa feiā o tei tāpura ia rātou, mau tāʻatiraʻa ānei, mau ʻoire ānei, pupu ʻōteʻa ānei, pupu hīmene ānei, e tē haere ra teie faʻanahoraʻa i te ineineraʻa. E oti tā tātou Hiva Vaevae, tē vai ra tā tātou mau faʻanahoraʻa mai tei mātoro atoʻahia, ʻoia hoʻi tā tātou ʻārearearaʻa i te tahua Vaiʻete, arataʻihia e te pupu To Be Brother, te tahi atoʻa mau pupu hīmene o tei faʻataʻahia i ʻō nei i roto i teie nei tahua nō Paʻōfaʻi e tae noa atu i Toʻatā, tē vai ra ʻo Nohoraʻi ānei, ʻo Manuhau, te tahi atu mau pupu faʻanahonahotia ia tātou, e tae noa atu i te tahi mau tūʻaro e nehenehe tātou e haere mai, e ʻāmui mai, ʻoia hoʻi te parau nō te bubble foot, tē vai atoʻa ra te tahi hōhoʻa dessin animé paʻi ʻia parauhia, e haʻapūrorohia, e oti i te hora 8 e te ʻāfa, i te hora 8 e te ʻāfa e haʻapāʻinahia tā tātou ʻahitiri nō teie nei 35raʻa ia o tā tātou Hiva Vaevae. Te ʻōmuaraʻahia mai tā tātou 29 nō tiunu e ʻōroʻa poritita, ʻeiaha tātou e huna i te reira i te ʻōmuaraʻahia mai. I te mahana, mai te matahiti 2014, ʻua hinaʻaro te peretiteni o te hau fenua e taui i te faʻanahoraʻa ʻia riro teie mahana e mahana ʻōroʻa nō te taʻatoʻaraʻa, mai te ʻitehia i roto i te tahi atu mau fenua, e mahana o tei faʻataʻahia nō tātou pāʻatoʻa. E tupu ia tā tātou parau terā, mai te mātorohia, toru matahiti, maha matahiti teie nei, i niʻa i te aroā Pouhana ʻOpa. ʻŌpanihia ia te tereraʻa pereʻoʻo i uta mai te pū Vaimā e tae noa atu i te pū TNAD. ʻĀreʻa i mua nei, i te pae tahatai, e matara noa ia te aroā, nehenehe ia tātou e tere, mai te mātorohia e te tāpeʻahia te pereʻoʻo i terā vāhi. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle.